Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February ni 27, Nilini Baibal relnak. Sirah a ngan panga a hme pakhat in pariat tiang. A biatlangpi, rumnak le mirum ah i ruahnak. Na tangka i bochan hlah, cun hihi cu kaa za diam cang ti hlah. Na lungduhnak zulh awkah na or le na tha nih in uk hlah seh. Bawipa nih dantatnak a pek caah ahodah ka cungah nawl a ngei ti hlah. Bawipa a lung a sau caah ka sual nain zei ṭhatlonak nih a ka tlunh bel ti hlah. Sual ngaihthiamnak hmuh ding i zuam tuk in sualnak cu pakhat hnu pakhat va tuah hlah. A zaangfahnak a ngan caah ka sualnak tampi cu a ka ngaihthiam lai ti hlah. Zeicahtiah amah he cun zaangfahnak le dantatnak cu an um i a thinhunnak nih misual hna kha a lanhtak hna lo. Bawipa sinah i mer na khul nuar hlah seh, thawn len hlah. Zeicahtiah ruahlopi in Bawipa thinhunnak cu a alh lai i dantatnak ni ah hrawh cikcek na si lai. Ningcang lo hmuhmi chawva i hngatchan hlah, vanchiatnak ni ah zeisan an tlai lo. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Mark a ngan pakua a hme 41 in 50 tiang. Nannih cu Messiah zultu nan si ruangah mi nih ti hraikhat zong an in pek hna ahcun cu hna cu laksawng hmu loin an um hrimhrim lai lo ti kha va philh hlah u, tiah a ti hna. Keimah a ka zummi hi ngakchia tete hna lak i pakhat hmanh hi ka lam in a pialtertu cu a hngawng ah facang rialnak lungtumpi thlaih i rili chung i thlak kha a caah a ṭha deuh. Cucaah na kut nih aan pialter hna ahcun tan ko u. Kut pahnih he a mit lomi hell chung i tlak nakin kut loin nunnak chung i luh kha nan caah a ṭha deuh. Cuka ah cun an tholung kha an thi ti lo i mei kha a mit ti lo. Cun nan ke nih aan pialter hna ahcun tan ko u. Ke pahnih he hell chung i tlak nakin ke loin nunnak chung i luh kha nan caah a ṭha deuh. Cuka ah cun an tholung kha an thi lo i mei kha a mit ti lo. Cun nan mit nih aan pialter hna ahcun khoih ko u. Mit pahnih he hell chung i tlak nakin mit pakhat he lawng Pathian Pennak chung i luh kha nan caah a ṭha deuh. Cuka ah cun an tholung kha an thi ti lo i mei kha a mit ti lo. A mi kip kha mei in cite bantukin alhter an si lai. Cite hi a ṭha, sihmanhsehlaw a alhnak kha a loh ahcun zeitindah na alhter ṭhan khawh ti lai? Nan chungah cite kha i ngaih u law pakhat le pakhat i rem tein um u, tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Hodah ka fial lai i hodah ka lam kaltu a si lai ti aw kha ka thei. Keimah ka kal lai Bawipa ka thlah tuah. Salta mi hna chanchuah dingin kei le ka chungkhar mi cu Bawipa lawng hi kan bia ko hna. Joshua nih a chim bang kei le ka chungkhar zong nih Bawipa rian lawng kan ṭuan cang lai. Hohmanh nu le pa unau nupi fale keimah nakin daw deuhmi cu zultu an si kho lai lo Jesuh a ti. Mah vai lam put in zulh a herh. Joshua nih a chim bang kei le ka chungkhar zong nih Bawipa rian lawng kan ṭuan cang lai. Hawi nih vawlei chawva sui le ngun kawl in leipar dawhtlan hna hmanh sehlaw kei le ka chungkhar nih cun Bawipa rian ah kan nun nak caan kan pek cang lai. Kei le ka chungkhar nih cun Bawipa lawng hi kan biak ko lai. Joshua nih a chim bang kei le ka chungkhar zong nih Bawipa rian lawng kan ṭuan cang lai. Vawlei cung khuaza ram kip ah va kal u law ka thawngṭha kha va chim hna u. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Jesuh fialmi khamhnak thawngṭha bia phuang u sih. Kei le ka chungkhar nih cun Bawipa lawng hi kan biak ko lai. Joshua nih a chim bang kei le ka chungkhar zong nih Bawipa rian lawng kan ṭuan cang lai. Kei le ka chungkhar nih cu. Kokek pawngkam zohkhenhnak, sermi kokek pawngkam, dinnak huham, tuchan vawlei hmunkip i kokek pawngkam thil sining kha chekhlat tuaktan tuah ahcun duhsah tein a rawk a mot thluahmah timi kan hmuh khawh. Voikhat lio Rome pennak chan lioah chaklei America cu eidin rawl tambik a chuahnak hmun tiah an rak ti nain atu ahcun hmun tampi cu thetse rawl ah aa thleng dih cang. Hlan khuahlun hna tam deuh cu thetse nih a khuhchilh dih cang hna. Saṭil hna tlonnak a tam chinchinnak, tupi hna zohkhenh kilven lonak le ningcang loin an thlawh an ṭuan an einak phunphai hna ruangah a parvuan vawlei non hna an rawk i thetse rawn sinak lei ah duhsah tein aa thleng cang. Sahara thetse rawn zong chaklei kam ah duhsah tein a kau chin lengmang i khuacaan hna kha kumkhat hnu kumkhat ṭha lo tein a thlenter. Baibal ca chungah nichuah laifang hmun cu ram a hninghno i vawlei non an ṭhat caah khuailiti le cawhnuk a luannak hmun tiah an rak ti nain tuchan ahcun cu hmun dihlak hna cu thetse rawn ah aa thleng cang a si. Tuluk ram hmun tampi ah tupi thingkung hna an haunak ruangah khuacaan aa thleng i kokek ṭihnung ral hna he an hmaitonh cang a si. Voikhat lioah Myanmar ram i hlan thil hlunmi Pukan khua cu ram a hninghno i cerhtiput hna he a rak khatmi a si. Khuacaan zong a rak kik ngainak hmun a si. Sihmanhsehlaw Buddha milem, khuazing, pupa, pagoda, pura, tupa with a voltage base hna tuah a duhmi a chanchan Pakan siangpahrang hna nih thingkung hna an hau i tlakrawh an rak rawh ruangah tupi thingkung hna an lotlau i cerhtiput hna an rocar dih i khuacaan zong aa thleng cang. Atu ahcun hlan thil hlunmi Pakan khua cu Myanmar ram chung a linh biknak hmun ah aa thleng cang. Voikhat lio caan ah vawlei hmai tam deuh cu tupi thingkung hna in a rak khuhchilh dih nain atu ahcun zatuak ah tlawmpal lawng an tang cang. Cu thil hmaan kha an thei in an kham cio ko nain vawlei cung vawlei non hna a an rawk peng rih ko. Cucaah vawlei minung fa hna cu khuacaan rawhralnak kha kumtin in kan ing i fak tuk in ruahsurnak, tilianhnak tiin kokek harnak he kan ton i fakpi in harnak kan ing cu a si. A hmai i ningcang tein umnak justice timi cu hmuh awk tlak a simi tinvo paohpaoh kha ningcang tein peknak a si. Cucaah kokek pawngkam cung i khawmh tik zongah hmuh awk tlak a simi tinvo kha ningcang tein na pek hna lai. Genesis a ngan pahnih a hme 15 ahcun Pathian nih minung kha kokek pawngkam kha uk ding le zohkhenh ding ṭuanvo a rak pek hna. Cucaah kokek pawngkam an hmuh awk a simi tinvo hna kha pek i uk awk a biapimi a si. Ningcang lonak paoh nih daihnak kha a hrawh. Ningcang tein umnak timi cu kokek pawngkam i aa tlakmi thil kha peknak pakhat te lawng si loin kokek pawngkam a man le huham a hliam a faktermi ṭihnung hna zongin cat lo khampiak dingah a hal zungzal. Kokek pawngkam cung i ṭhatlonak tuahnak hna cu zatlang nunphung, ramkhel, ṭhansonak, sipuaizi ningcang lonak he direct in aa pehtlai i cu hna i ṭhatlonak theipar hna ruangah kokek pawngkam an rawk hi a si. Kokek pawngkam ningcang lonak kha kham awk caah zatlang nunphung, sipuaizi le ramkhel hna kha remh hmasa a herh. Ṭihnun a sitermi hlonhmi thilri hna. Vawleicung huap thilri chuahternak rian a tam cang bantukin chemical det thilri zong a tampi ve. Vawleicung ah chemical dat thilri an chekhlat lioah sivai a luhtermi hlonhmi thilri a phun in phun thong hra tluk a um kha an hmuh. Kha thilri hna kha ralring loin an hlonh hna ruangah kan eidin rawl hna, dinti hna le thil cungah aa cawh dih cang caah minung nih kan hngatchanmi ecosystem kha ṭihphaihnak a tuah cang. Kha chemical dat thilri hna cu minung hna nifate nunnak caah a um lo awk a ṭha lomi thilri a simi plastic cutcut sawngkhoi, sappiadip, thurhnawm thianhnak sii hna, muici sernak sii hna le thlithiannak sii hna an si. Cu dat chemical thilri hna cu ti, vawlei, hmunthur chilhmi vawlei hna, luti hna, zun ek thurhnawmhmi hna le duhsah tein an i cawh. Minung hmanmi thilri hna caah um lo awk ṭhalo hmanmi plastic hna cu minung cungah sivai an luhter i tam deuh in ṭihnun an siter kho. Kha hna kha fawi le bai in hlonhnak ruangah minung nunnak ṭihnun a siter. Kannih kan hlonhmi thil hna ruangah rili tipi thuamthum cu zeitluk tiang dah sivai a luhter cang timi ruahdamh ngam a si ti lo. Rili ngatlai tidong hna nih kum fate in an hlonhmi plastic cu a rihnak pawng a nuai in nuai 250 tluk a si tiah theih a si. Pumpak pakhat cio sehlawng, sehle hna le thilri chuahternak sehzung hna i hlonhmi thilri hna zong pawng a nuai in tampi an si. Rianrang ngai in a karh a ṭhanchomi nicaan lio ahhin fawi tein funtom khumh khawhmi chemical dat thilri hna kan hmannak cu chan he aa tlakmi zatlang nunphung ningcang in aa mernak laifang pakhat a si. Chawdawr thil cawk a fawiternak, rianrang tein timhlamh fun le tom in hman khawhnak, thil man aa dan deuhnak le a hnu bik ah fawi tein hlonh khawh a sinak hna ruangah a si. Kha det chemical thilri hna kha hmang in thilri funtomnak rian cu 1960 kum hnih kum in aa thawk i 200 hanret zatuak 200 a karhcho tiah an rak ruah damh cio. Exit ruah a surnak. Exit ruah hna a surnak konglam cu thil cungah thli chungah tel in aa cawhmi sulfur, nitrogen oxide le lung meihol hman in electric electric dat thazaang chuahternak le motor engine hna in a chuakmi meikhu hna ruangah a si. Cu hna dat aa thleng i exit hna cannak in ruahti le hor a ruahnak hna cungah a rak i telnak ruangah thingkung hna, saram hna kha sivai a luhter. Tiva le tidil hna kha sivai a siter. Tupi hna a rawhter. Exit dat cu innlo hna kha duhsah tein a ei i a rawhter. acid ruahti chung i aa telmi sulfur dioxide hi zatuak 65% cu electric electric dat thazaang chuahternak sehzung in a chuahter. Cucaah cu ṭihnung ral khamnak caah SO2 sulfur dioxide hmangmi electric electric dat thazaang chuahternak ningcang cu zorter a hau. Cu hnu ah electric electric dat thazaang chiahnak ningcang zong in kham khawh a si ve lai. Zumh loin um ti hlah, zum cang ko timi Reverend Father Peter Thawng Mung nih a ṭialmi cauk chungin Bawi Khrih nu kan nu ve timi kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Baibal cawnpiaktu tampi hna nih cun kan nu Mary cu Bawinu Mary tiah an auh duh lo lawng si hin loin zei rel sawng thlei lo ngei in nihsawh serhsat phun in an chimmi bia a um pah len i ngaihchia ngai zong a si ve. Mah ti an tinak zong cu Johan a ngan pahnih a hme pali le a ngan 19 a hme 26 in 27 chungah Bawi Khrih nih a nu kha ka nu tiah a auh ṭung lo, minu tiah pei a auh ko cu. Cutluk i upat awk le hmaizahnak pek awk tlak cu a si lem ṭung lo tiah a timi zong an um len ve ko. Arfa a keuh hnu ahcun arti heng cu san a tlai ve lo bantukin le tlakrawh in kan sak dih hnu ahcun a sak derhnak ṭheng zong a herh ve hlei ṭung lo i hrawh ṭhan ding pei a si ko cu tiah an ti i miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa Emmanuel a hringtu nu cu nunnak a ngei lomi thilri hman dih i hlonhlak miphun i zei sawng tlai lo ngei in an ruah tawn. Johan a ngan pahnih a hme pali, a ngan 19 a hme 26 27 chungah minu tiah a auhnak vun zoh tikah a nu cungah zeirel lonak si hin loin mi vialte i kan nu a sinak kong le a bik in Khrih zumtu minung hna i kan nu a si khunnak kong theihfian khawhnak hnga caah a si i Bawi Khrih cu nawlbia tlintertu a si bantukin a nu kha zeirel loin a um ahcun Exodus a ngan 20 a hme 12 chung i nawlbia palinak nu le pa upat hmaizah ding tu kha a hrokhraltu le a dohdaltu ah a cang hnga. Kanaan nupi ṭhitnak puai ah a nu nih an mitsur zu a dih tiah a va chimh tikah minu tiah a rak tinak kong zoh tik zongah nu Mary hi nu sawsawh a si lo zia tu kha hngalhthiam in Genesis a ngan pathum a hme 15 chung i rul lu a kan lamhpiaktu dingmi nu a si tu kha hngalh a hau deuh. Ngaite ti ahcun nizan, nihin le thaizing aa dang lomi Pathian a sinak kong Hebru a ngan 13 a hme pariat kan hmuh bantukin le keimah cu hramthawknak le donghnak ka si. Biathlam a ngan 22 a hme 33, a ngan pakhat a hme pariat tiah a ti bang Genesis chungah Pa Pathian nih nu cu minu tiah a auh venak a si. Zeicahtiah Pathian cu a hmun zungzal. Culawng si loin Calvary vailam cungin a nu Mary le a dawt bik lamkaltu hna kha Bawipa nih a vun hmuh tik hna ah minu na fa kha zoh, mipa na nu kha zoh tiah a ti hna zong kha kan hmuh fawn. A duhnak taktak cu Khrih nih a nunnak pek tiangin a dawt tukmi a fale, a Khrihfa hna a zohtu nu an ṭuanvo lakpiak ding le zohkhenh dingin rian nganpi tu kha a nu cu a pektakmi a si. Cu ve bangin lamkaltu Johan zong a nu zohkhenh le a zohchunh ding ṭuanvo a pek i a bik in kan theihthiam awk a simi cu Khrih nih a kan pektakmi kan nu le i zohchunh awkah a kan fialmi rian cu Bawinu Mary umtu ziaza lungthin putning kha i zohchunh i kan nu taktak ah kan cohlan ve nakhnga caah a si. Zeicahtiah cun unau ah a kan cohlangtu le a fa Khrihfa ah a kan cantertu Bawi Khrih i a nu a si ruangah a si. Luka ṭialmi chungah vancungmi kha a sinah cun a ra i na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in an pek, tiah a ti. Luka a ngan pakhat a hme 28. Pathian he a ummi Mary hi zeitluk sunglawimi dah a si hnga? Pathian nih cun amah nih a sermi minung tham cu na duh zongah na duh lo zongah nau na pawi lai i na fapa na hrin lai tiah ti khawh zong a si ko. Nain vancungmi Gabriel tu nih Pathian vel he a khatmi nu na si tiah upatnak a vun pek dih hnuah Pathian rian fialmi bia a vun chimhmi kong kan zoh tikah Pathian nih Bawinu Mary hi zeitluk in dah a sunhsak ti a lang. Vanmi Gabriel zong nih a thangṭhatmi cu nang le kei zong nih thangṭhat ve awk cu a si ko nain thangṭhat le upat pek bochan cu chim lo zeirel lo tuk in kan um hnanak kong tu a tam deuh. Zeicahdah kan thangṭhat duh lo tiah vun zoh ṭhan tikah minung sining in le taksa lei in ruamkainak kan ngeih caah a si. Asinain ruamkai hi khuazeika in dah a rat ti ahcun Satan sinin a rami a si i Genesis a ngan pathum a hme 15 le Biathlam a ngan 12 a hme pakhat in 17 chungah Satan le minu cu ral an si zungzal tinak a lang. Biatak in vun zoh ṭhan rih usih law Bawinu Mary cu kan nu a si ve taktak ko tiah a cohlang duh lo i zeirel sawngthlai lo hoi hna i kan um ahcun kan duh zong kan duh lo zongah Bawinu Mary he aa ralmi Satan fale tu kan si ko hnga. Nifa kan nunnak ah hin sualnak in a khatmi kan si. Kan sual ruangah van bawi dantatnak kha ka hmuhter hlah ruahchan awk. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.